guys, jadi piggybacknya kurang lebih kayak gini. Kita dapat buku panduan, terus ini piggybacknya. Ini bisa dicolokin ke hardware komputer juga. Ini 3 settingan bahan bakar, dapat stiker. Kalau knalpotnya kayak gini, pakai merek Pastry. Suaranya gahar bro, sempreng. Langsung aja menuju pemasangannya. Ini diabaknya mas, mulai setrumnya mencari setrum. ini dia, oke ini mati. Ini ini. Setrumnya sudah ketemu. Kita setrumnya. Ini gue. Oke. Setrumnya sudah ketemu. Ini ada dorong motovlog guys. Lagi nanti ini. Motornya media apa ke mas? Hah? Motornya media apa ke? Ganti apa? Making terus. Proses selanjutnya apa mas? Mulai arus kontak. Ya sekarang mencari arus positif. Berisik. Woi berisik woi. Mencari arus positif kutub kontak. Ya guys, ternyata posisi sekernya di sini, di depan. Ini sekernya. Baru dicari kabelnya sama Pak mekanik andalan. Aduh, seduknya mas. Potong. Ya guys, jadi ini cover depannya dilepas buat nyari apa arusnya itu sama masukin kabel-kabel. Ini cover depannya udah dilepas sama mekaniknya. Kayak gitu penampakannya. Buat nanti ngerapiin kabel-kabel biar rapi. Ini kabel juga mas? Ground. Ini kabel dibuat ground. Dibakar biar kobar. Ini kabel buat ground. Kabel ground ditancepin di sini guys, ditancepin. Ini kabel tinggal apa mas? Ini buat injektor. Loro-loro nih? Dua-duanya buat injektor. Ini merogoh-rogoh dulu guys. Aku tak serkir iso, Pak. Hah? Tak serkir iso.
Oh, sing ono aruse sing ireng to. Hmm. Wis. Ya guys, sudah hidup. Jujur. Oke. Sudah menyala. Wis ganti knalpot dulu sih. Ini memasang knalpot baru nyopot oksigennya, oksigen apa oksigen. Terus nyopot baut yang di dalam. Sekarang pernah Oke. Oke, sudah. Sekarang ini. Sudah nyopot itu guys. Jebol suka kelihatan tuh. Inilah. Go. Tinggal dilepas guys.